Tas boy. Busilot. Busilot oh. Busilot. Nga eh. Ano mo eh. Oo, babasag talaga yan. Sobra init yan. Pen. Ayun guys, luto na pong inihaw na talong. Ayun guys. Talong-talong. Tumutok yung bato ah. Pumutok! Di kasi naman binus... Ano, tinutusok-tusok. Kailangan tusok-tusokin. Di, ano, tukog ba? Tukog. Tukog. Ah, mangga. Mangga. Mango. Mangga. Walang mangga rito, mango meron. Mangga.